Bonswar, msye, madanm. Byenveni pour swiv nou nouvo progranm Lopinyon, en progranm kot SBC i donn posibilite ek bann dimoun pour donn zot lopinyon lo bann diferan size. Tanto, pour nou konmanse, nou annan trwa partisipan ki'n vini. E sa se Msye Nimal Dimancha. Bonswar, Nimal. Bonswar. Nou annan Jerry Sopha. Bonswar, Jerry. Bonswar. Avek Msye Paul Thiaw. Bonswar, Msye Paul Thiaw. Nou trwa size, nou kat size tanto ki nou pou konmans avek, se konstriksyon sa nouvo lotel Anse La Mouche. Nou pou koz osi lo bidze 2021. I pou annan osi kiltir avek kreasyon en nouvo lenstiti pour lar. E pour terminen, nou pou koz en pe lo sitiasyon la Birmanie kot in annan en koudeta. Alor, nou premye size tanto, se sa lotel Anse La Mouche ki pe ganny konstri. Pour konmanse, ma demann avek zot, eski zot santi zot ganny sifizaman lenformasyon lo konstriksyon sa lotel ki pe ganny fer? Msye Nimal. Wi, mon krwar ki i annan ase lenformasyon ki'n ganny donnen. In pas atraver sa prosesis EIA. Mwan, mon konn byen sa bann prosesis akoz mwan ki ti kontribye pour fer lalwa e mon'n fer bann premye EIA anba sa lalwa, enkli bann EIA pour bann lotel parey Banyan Tree avek Lemuria kot i annan bann gran lanmar, etsetera. E sa prosesis in la, dimoun ti kapab get dan sa EIA. Me selman, mon'n war sa EIA mwan menm, mon pa war problenm avek sa EIA li menm. Me selman depi lontan mon pe advise gouvernman pour fer en lot procedure oubyen en lot prosedir pour enform piblik. Akoz pa tou piblik ki pou vin get sa EIA kot i ganny mete, kot biro DA, par egzanp, oubyen Zarden Botanik, e zot pa pou konpran osi petet, ok? Akoz en kantite bann EIA teknik. So, zot devret fer en lot process kot konmansman, avan ou aprouv en proze, ou devret vin dan distrik, ou bezwen koz avek dimoun, donn zot lenformasyon lo en proposal. E sa mon ti konmans dir gouvernman ler ti annan bann problenm pour devlopman Grand Police. Nou ti war ki'n arive, ler ti fer bann meeting piblik Takamaka, e dan sa letan mon ti advise Minis Ralph Payet pour fer en lot process. Akoz sa prosedir EIA i pa sipoze pe donn lenformasyon lo antye sa proze, e sa bann dimoun pa kapab reponn kestyon akoz sa proze in ganny fer, kisannla ki deryer sa proze, etsetera, etsetera. Apre nou'n war menm problenm in arive Cap Ternay, zanmen zot in refer sa procedure. Cap Ternay, EIA in vini, konsiltan in vini, in montre piblik, piblik in revolte kont sa lotel, lotel in tonm dan delo. 4 an apre, zot in vin avek en lot proze pour fer en sant APDAR, avek en sant pour bann delenkan. Sorry la ki mon pe servi sa mo. E premye fwa piblik in tann sa, ler EIA in vini. Me sa, it's not the process of an EIA. Zot devret pe dir dimoun sa depi avan. E dimoun in revolte, zot pa'n oule sa bann zafer. E sa Cap Ternay, sa konsiltan EIA pa ni ganny en sans pour prezant son EIA. Akoz piblik in revolte. So nou devret fer en lot process kot dimoun i ganny plis kalite lenformasyon ki relevan pour piblik e zot ganny en sans pour diskit sa. Ok, se sa mon pwennvi. Dakor. Jerry, ou... Well, mon'n ekout Msye Richard atantivman, epi mwan osi mon'n swiv sa bann zafer, mannyer in ale, up and about. La i kler ki i annan, i mank bon kominikasyon. This is the biggest problem. Akoz nou'n kapab vwar ki lately, in annan en sanzman diskisyon avek Chairman Planning, in dir en versyon. Apre, nou'n war Madanm Purvis, ki en petitioner, in vini, in dir, pour dir, pa'n ganny lenformasyon. So it shows you, the information was there, me kominikasyon ki pa efektiv. E vwala kot i annan sa mezantant, e dimoun in manifeste zot lemosyon atraver dir zot fer protestasyon. E deor dan semen osi, ler ou pase koz ek dimoun toulezour, dimoun i koz lo sanmenm akoz i en size ase so la, kot i fek pase, so dimoun i ankor dan sa latmosfer kot zot pe koz lo la, i montre pour dir kominikasyon fodre i amelyore pour kapab evite a la prosenn fwa kot en tel sitiasyon i evapore ankor. Msye Chao. Well, mwan, mon le fer referans avek sa ki Nema in fer, parski toultan i annan problenm sak fwa i annan en proze. Mwan, mon'n deza dir, akoz nou napa en sistenm zoning kot dimoun i konnen, popilasyon i konnen dan sa landrwa ki ou kapab fer, rezidansyel, komersyal. I vedir i donn valer tou sa bann later osi. Parski la ki arive, ou later i kapab lanmar, en boug i vini avek en gro lotel, sa donn li ou later i ganny valer. Prezan tou, sanmenm sa ki fer koripsyon osi dan sistenm sa, parski ou kree valer kot ti napa. Be olye si nou ti annan zoning sistenm, nou konnen lotel pou ganny otorize dan sa bann landrwa, e napa change of use parey zot ti fer dan soz, Providence laba, ki'n fer vin en espes katastrof koumsa menm. Ou selman apre, si ou landrwa i limited by lanmar, bann zafer parey i dir, you bring forward bann keksoz ki ou krwar ou kapab fer pour protez lanvironnman, prezan ou demann zot pour zot dakor avek sa. Be la ki'n arive, zot in fer sa an deor deryer ledo dimoun. Prezan in vin politik, in antre ladan. La in vin en pozisyon, en sitiasyon politik. Son met, Malin in deza dir, personn pa tann son met ladan lo son proze. Lekel li ki akoz i anvi fer sa proze, pa kapab fer en lot landrwa kot i napa sa gran problenm, ou konpran? Wi, mon pou partaz mon lopinyon, zis sa laliny kot Msye Chao in dir. Ler i dir son met pa vini. E mwan sa i en keksoz ki mon'n fer sorti, e ler mon'n asize, mon'n trakas en pe. Parski in annan en rankont kot en konferans de pres in organize, kot in annan reprezantan lanvironnman, planning, gouvernman. E Prezidan in prezant sa plan, konman i enprete, in sey elabor lo la. Me prezan, olye sa ki pe fer sa devlopman e reprezantan sa devlopman, ti annan zournalis la, ki zournalis ti kapab poz li kestyon e donn leklersisman according to sa bann pwen ki lo sa petisyon ki'n ganny ekri. Me ki nou'n tande, nou pa'n war sa parti prezan, e sa dimoun pe demande, be gouvernman, Prezidan i alatet gouvernman, i alatet egzekitif, i pa kapab koz on behalf of sa bann dimoun. Sa bann dimoun pou pli byen kapab eksplike. Parski demen i kapab relev en lot sitiasyon la. Fer krwar en konparezon kot ti pa sipoze konble lanmar, Prezidan li vini dir pa pou konble, en konparezon, en. Wi. Lanmar i ganny konble. Now, nou vir, sa bann zabitan i vir lo sa bann devloper, i dir, be, nou, sa pa ti pou ganny. Sa bann devloper i kapab dir ou, nou zanmen nou'n dir sa. Ou Prezidan ki alatet egzekitif ki'n dir sa, be nou zanmen nou'n antann nou parti. So this is where mwan mon war prezans sa bann envestiser ti fodre prezan la. Savedir i annan en trou vid la dan sa miray ki ziska prezan dimoun pa ankor satisfe lafason ki sa konferans de pres in ganny fer, e menm zournalis mon'n koz avek in koz lo la. Se sa. Wi, mon krwar i valab sa. Toulede sa pwen i valab. Premyerman, zafer zoning, i annan zoning Sesel. Nou annan de problenm. Problenm ler i annan bann land use plan ki ganny fer, mon ale dan bann distrik kot i ganny diskite, dimoun pa vini pour vin diskit sa bann land use plan. Zot pa vini, land use plan i ganny met la, personn pa gete. Dimoun, savedir pa konnen ki dan latet gouvernman ki sa landrwa tou letan ti ganny zone pour en devlopman touristik. OK? Aprezan, ler i vini, dimoun i taken by surprise. Me ankor, sa prosedir ki gouvernman i fer, i sa ki nou apel an Angle pro forma. Ou zis dir, OK, ou tick the box, parey nou dir. Nou pou fer en meeting, nou pou dir dimoun, si dimoun pa vini, sa zot problenm pour zot, nou pou met sa la, si dimoun pa gete, sa zot problenm pour zot, we are going to go ahead. Mwan, mon aktyelman tann dimoun pe, bann zofisye gouvernman i dir sa. OK? Dezyenmman, nou annan problenm devloper ki devret pe exhibit sa zafer, devret pe defann son proze. Sa i absoliman correct. Dan tou sa bann proze ki mon'n fek mansyonnen e bann avan, be sa trwa ti the most controversial ones, kontrovers, Grand Police, Cap Ternay avek Anse La Mouche. Zis Grand Police, premye meeting, bann reprezantan devloper ti vini, E ler zot ti ganny demann kestyon, zot pa ti kapab reponn serten kestyon, zot pa ti oule dir who is behind this e konbyen larzan, kote sa larzan i sorti, zot pa ti oule dir. Sa in kree en sitiasyon ki ti vreman tense, Takamaka, kot dezyenm meeting ti annan gard riot, gard bate ti vini pour anpes dimoun fer riot. Dimoun zanmen in fer problenm. Me selman dimoun ti telman, piblik ti telman ankoler ki dezyenm fwa ler ti arive, Minis Lanvironnman aprezan ki pou vin koz lo sa size, which is wrong. OK? So, nou devret fer en lot process kot nou devret konpran ki anmenn bann fasilitater ki konnen ki mannyer pour angaz piblik. Piblik Seselwa i pa vreman enterese dan en gro dokiman, en land use plan ki pou gete, pa tro vreman konpran, oubyen EIA. Ou devret fasilit sa bann dimoun, fer bann lot processes parey ledikasyon, awareness, et cetera, pour egzakteman dir, demann dimoun e fer dimoun konpran ki la la, this is the situation. Me nou pa pe fer sa. E sanmenm sa ou pe war tou sa bann keksoz ki pe arive, ki mwan mon krwar ti kapab ganny evite. Akoz en kantite sa bann konsern i pa vreman reel, sa bann konsern. Akoz si ou get sa sit Anse La Mousse, sa sit i en sit parey tou bann sit lanmar Mahé avek Praslin, in ganny damage, in ganny fouye, disab in ganny tire, in ganny konble, lakaz in ganny fer lo la, in ganny plante, lelvaz koson, et cetera, in vin ladan. Napa en lanmar lo lakot Mahé avek Praslin ki nou kapab dir i an bonn sante. Sel lanmar ki an bonn sante, se bann lanmar ki bann lotel senk zetwal in pran e zot pe manage. Wi. Me zisteman, retourn lo la, me eski letan zot get en pe sa sitiasyon, eski dimoun Anse Boileau i konsernen par sa sitiasyon, akoz petet nou war zis bann ONG ki pe entervenir, ki pe lead? Sa pwen, ozordi nou dan lepok internet. Sa zafer konsiltasyon lokal. En proze parey sa, son issue in vin nasyonal, i nepli lokal. Selman nou dir zis bann dimoun lokal ki al war sa. Si la konmela nou kapab expose tou sa bann keksoz lo en website, dimoun i konnen kot i ete, dimoun i kapab down, dimoun ki konpran. Dan en distrik, annan dimoun, i dir, be, i konnen dimoun ki pou konpran sa bann keksoz, i kapab dir li, be ou download, eksplik mwan. Parski la, the blind leading the blind, i pa konnen kisisa li. I fer krwar i pe konsilte, be i pa konnen, i napa en lopinyon of it, parski i pa konnen. Mon krwar nou bezwen fer, apre, nou annan en nouvo lalwa konmela. I apel Access to Information Act. I donn nenport sitwayen drwa pour al war sa file ki gouvernman i annan lo en keksoz, ki desizyon ki'n ganny fer. Sa nou bliye sa, i konmela, tou departman gouvernman i bezwen customize son lekor, tou keksoz ki fer i bezwen fer lo dokimantasyon. Parski sansan sitwayen pa pou ganny sans konnen, ler i demann sa lenformasyon, ki'n pase. Be, mon krwar pour dir nou bezwen arete, tou sa bann proze ki annan en lanpler nasyonal, ou pa devret restrikte zis dan district consultation. Obviously, i enportan. Me selman si, mon krwar si nou ganny nou local government, parey lalwa ki ti fer depi an 2015, dan local government will have dimoun ki ganny elekte la, ki kapab annan lentere dan sa bann zafer, rod sa lopinyon, mete. I ava tir kantite sa bann kontrovers ki arive lo sa bann proze. Eski nou bezwen ankor sa bann gran lotel five star, avek sa bann gran, gran devlopman ki annan bann cost ase egzorbitan pour pei, ou plito al dan bann pti letablisman, Jerry? Racine, mwan, mon'n travay dan kantite lotel, en. Mon'n travay dan senk zetwal sirtou, parey bann senk zetwal ki fek fer pa tro bokou letan, Banyan Tree, Maya, mon'n travay. Pour mwan, mannyer Sesel i ete la, mon krwar Msye Shah pou dakor ek mwan, Sesel, ler nou ganny viziter, viziter i vin pour nou lanvironnman. This is nimero enn, akoz mwan osi mon annan zanmi aletranze. Letan nou get grander nou pei, nou war ki'n pase la dan letan COVID, nou bezwen bokou prodiksyon, fer li locally. I demann landrwa. Letan nou get grander nou pei, nou annan bokou zil, me annou pran mainly Mahé, akoz laplipar i fer lo Mahé. Mon krwar nou ti kapab, Mon lopinyon, mon krwar nou ti kapab petet vwar lezot proze fason fer lospitalite, bann pli pti pti landrwa ki fer bungalow, dan plas fer sa bann gro gro lotel. Mon donn en legzanp. Ozordi, en landrwa konman Beau Vallon. Beau Vallon ti annan tou, en. Mon dimoun Beau Vallon. Beau Vallon ti annan tou. Zis get sa groser lotel ki'n fer Beau Vallon. Si pa in defigir Beau Vallon dan son leta natirel. E sa lotel kanmenm in fer, konman nou pe dir lo sa zafer Anse La Mousse, ti annan en proze ki ti prezante avek zabitan Beau Vallon dan lannen 2012 an montan, mon pa sir sa. Selman ant 2011 an montan ziska 2014, mon krwar ti prezant en proze par Savoy. Menm zafer parey in prezante pour Anse La Mousse la. Me tou reprezantan Savoy ti la. Ozordi lotel Savoy in fini debout li. Me sa lapromenad la ti pou kontyen bokou keksoz. Parey court tenis, court basketball, public toilet, bann landrwa pour vann ice cream pour lafanmir vini. Oli? Lotel in fini li. Me sa bout ki ti merit fer pour locals benefisye, pa'n konplete. You see? Me se sanmenm sa mon'n trakase, akoz mwan mon bann pti progranm mon fer. Mon'n trakase avek sa ki pe arive Anse La Mousse. Ki mon dir son reprezantan ti fodre la. I annan posibilite, Beau Vallon, Larisi ti la, ti prezant proze, pa'n konplete, me la, son reprezantan pa la, pa i annan posibilite pa pou konplete osi. So mwan, ou kestyon ki ou'n demande, mon pe finaliz sa. Mon krwar fodre lotorite konsernen i get dan posibilite pour fer lezot lenfrastriktir pour accommodate nou bann viziter. E mon krwar osi pou pli byen pour nou, lafason ki nou zil i ete, dan plas bann gro gro batiman. OK. Selman an menm tan, nou bezwen pran konsiderasyon economics of sa biznes. Parski en biznes, parey later Sheikh Lootah laba, orizinalman, i ti ganny permisyon pour fer kat letaz. Selman ler son bann financial dimoun i gete, i dir li, be i pa pou viable avek kat letaz, met ankor de letaz, nou ava ganny ase. Ler ki come back, That's right. e gouvernman pou demann de letaz ekstra pour zot fer sa. E, me selman, at the same time, ler ti pou fer Lemuria, Praslin, non? Wi. OK. Mwan, mon ti byen avek, mon krwar mon ankor byen avek li, although nou pa zwenn tro lontan. Jean Willing. Jean Willing ti dan Labank Santral, i ti sorti al travay avek sa lakonpannyen ki par deryer Lemuria la. E zot ti fer li fer en study lo ki diferans lo operating cost pou annan ant Berjaya avek sa nouvo lotel ler pou'n fini fer, ler pou marse. Sa ki Jean Willing ti dir mwan, sa ki dekouver, surprising, se ki the cost of running Lemuria pa ti pou en kantite plis ki run Berjaya. Me Lemuria ti sarz 800 dolar pour en lasanm, Berjaya ti sarz zis 200 dolar. OK? E, and then lot kote, lo kestyon economics again, bann gran lotel in donn nou sa loportinite ganny sa extra forex ki en pti lotel pa pou kapab donn nou, parski son margin i very low, bann pti lotel. Bann gro lotel, margin is big. Nou'n ganny en kantite forex dan pei, OK, nou structure forex, so i pa byen organize, which is why nou annan bann problenm devalyasyon la. So, sa nou bezwen kalkil, ler nou fer, nou bezwen gete si, ler nou pran tou lanvironnman, nou get the economics of it, prezan gete si, if it is a better thing ki nou annan bann pti etablisman, which is, i annan dimoun pou oule sa, wi. But selman from the economic point of view, nou bezwen Lo nivo lanvironnman, apard ki konstriksyon, A wi, bann lotel, yeah, sure. Non, non, yeah, bann lotel senk zetwal ki Nature Seychelles ek mwan nou travay avek, zot menm zot ki'n anmenn bann pli gran sikse konservasyon Sesel. Wi. Sa i enkli Frégate, i enkli Cousine, i enkli Ile Denis. Kot nou'n fer kantite louvraz ek sa bann lotel, ek sa bann zil, e nou'n sov bann zwazo pli rar dan lemonn, e nou'n refer bann lafore, e vin bann sikse aktyelman mondyal. Ki sa bann zan aprezan zot pe finanse zot menm. Wi. Ou pa pou war sa lo nivo pli pti lotel, zot pa kapab fer sa. OK? So, lo en nivo konservasyon, mon kapab dir ou ki bann pli gran sikse dan konservasyon ki nou'n gannyen Sesel, se atraver oubyen kolaborasyon avek sa bann resort islands. OK. OK, mersi pour sa size. Prezan nou pou al zisteman lo lekonomi, kot bidze in ganny prezante sa semenn par Minis Finans, Naadir Hassan. Eski zot in war sa bidze ki Minis Hassan in prezante Lasanble sa semenn? Ki direksyon i pe ale e osi eski i en bidze pour tou Seselwa? Msye Thiaw, petet. Ben, anfen, sel problenm ki, si ou le koz sa bidze, bezwen pran konsiderasyon kondisyon pei konmela, ki si ti napa COVID, ki ti pou ete. Mwan, sel keksoz ki mon ti en pe sirprenan, se ki avan bidze, nou pe koz lo kantite depans ki gouvernman i annan. Ler bidze, anfen, propozisyon depans i sorti, mon war nou pe depans 1 bilyon roupi an plis ki nou ti depans dernyen fwa, ki include dernyen fwa bann larzan spesyal nou depanse akoz dimoun ti pe perdi job, sa A4JR, sepa koman zot apel sa. Prezan, selman sa i ankor incorporate dan sa bidze la konmela. Mon kapab konpran ki problenm gouvernman i ladan, parski sa donn li pour met, konmsi pour ferm en kantite biznes, met en kantite keksoz deor, it's a very difficult situation pour zot pran. Me nou bezwen realize pour dir nou bezwen travay lo en fason pour reorganiz lekonomi dan en fason ki pa annan sa kantite depans. Dan sa bidze, i annan pre 2 bilyon, sepa koman mon dir ou, son defisit i 3.4 bilyon. E ladan, 2.7 bilyon labank ki pou finanse, bann labank komersyal. Ki vedir ki i pou met presyon lo lentere ki bann dimoun ordiner bezwen pret larzan ek labank. Parski labank li menm, dapre Labank Santral, bann labank, zot total deposit ki zot annan available, i apepre 13 bilyon, 14 bilyon. Savedir ki pli gouvernman i prete avek labank, plis lentere pou reste anler, parski i bezwen compete avek nou bann sitwayen ler nou pe pret larzan. Me Labank Santral, li, i annan apepre 4 bilyon larzan ki dan masse treasury bills. Bann dimoun i annan 90 zour, 6 mwan avek 1 an. Dimoun i renouvle sa, parski bokou bann labank osi ki fer. I vedir ki Labank Santral i kapab pret gouvernman lo peryod en serten letan, akoz i kapab recycle sa larzan toultan. Me i pa pou kree en sitiasyon kot Labank Santral pe print money parey mon tann dir. The principle of print money pa, savedir Labank Santral i pret larzan li. So, principle of print money se ki Labank Santral i fer larzan ki i ti napa. Ki ti arive avek Roche Caiman Sports Complex. Ler ti pou fer sa, Franse pa ti le donn larzan, ti napa larzan kot okenn par, Labank Santral ti ganny demande pou kree 250 milyon roupi pou nou pou konstri sa. Be ki ti arive, konman larzan i fini arive, i konmans pey depans tou zafer, i aste forex. E ler i aste forex, parski nou tou dimoun pe enporte, kantite forex ki antre dan pei, kantite ki reste pour dimoun ki bezwen, i fini, i ale apre. Ler nou ti konmans ganny bann problenm forex. Sel problenm nou bezwen get sa. Me selman lo bidze itself, kan nou pou konmans ganny en konsiderasyon kot pou konmans koup depans gouvernman? Egzakteman. Zisteman, ma demann avek Msye Sopha, eski gouvernman ti devret vin avek serten proze pour fer bann saving? Par egzanp, letan Prezidan ti dan lopozisyon, ti koz lo nesesite petet annan en larme diferan, e la nou war bidze larme in ogmante 700 milyon roupi. Eski ti devret vin avek serten saving petet? Kot pei i ete actually, napa dout, sa ti devret en alternativ kot pei i ete la. Parski si nou pe dir ek dimoun, annou ser sang, pa depanse, problenm, lekonomi dan problenm, nou pe vwar vre lekonomi dan problenm, keksoz dan laboutik pe pli ser. E i annan bann parey welfare ki gouvernman i sipoze redwir lafason ki ti donnen, epi in revize, i ti merit vin avek en alternativ kot dimoun ti a war pour dir, la mon annan en lot opsyon. But as it is now, keksoz i tro ouver. Mon a donn ou en konparezon. 14 komodite de baz. Pe al revwar, nou pa konnen si pe al revwar pour get posibilite pour li desann, ouswa pour li monte. Nou ankor dan lensertitid. Prezan, dimoun pa konnen ki pou al arive avek sa komodite de baz, akoz sa ti pe ed piblik, sa ti pe ed tou dimoun. Ou kapab pli mizer, ouswa mwen fortine, ouswa non, ou ti pou aste parey. Me la mannyer i ete, dimoun i dan sispans. Prezan, avek sa lavi mannyer i ete, lekonomi, larzan pa pe rantre, i annan en fristrasyon ek sa COVID la deor, i annan en melanz, dimoun pa war opsyon. E mwan, mon pli gro problenm la, mon pe trakase pangar i kapab trigger serten manifestasyon antisosyal. Mon pe trakas sa, mwan. Akoz letan ou napa opsyon, ou dezespere. E ou kapab asize, fer limazinasyon pour fer lezot keksoz ki ilegal, kriminel, pandan kriminalite. Mwan, I'm so, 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 mon telman trakase akoz nou tou nou annan zanfan, bann dimoun ki annan zanfan, e mon lekor personnel. Akoz si nou ti regarde, mon pa lo sa pwen akoz i antre ladan, en. Si nou regarde, kriminalite ti pe desann dan sa pei. So, nou ti pou bezwen maintain sa nivo kriminalite. Nou pa kapab gete zis nou koupe, nou koup larzan, wi, nou koupe. I annan en nesesite koupe. Alternativ. What is the next alternative? En konparezon, mon pe ed de trwa marmay. Zot pa mon marmay, selman mon war zot marmay 20 an. I annan ki plonze, napa touris, zot pa kapab al lapes. Mon sey fer en demars pour zot ganny en louvraz. I annan en garson, i annan 20 an. Mon rod louvraz trwa landrwa pour li dan pe ede, en. In desann, mon telefonn li, mon dir li i annan son interview pour ale, i ale avek sa leta difisil la. Sa bann landrwa i dir li pour telefonn li. Ou konnen sa garson in al trwa interview ki mwan mon'n fer follow up, ni en landrwa pa'n telefonn li. Ler mon tann Minis Lanplwa, i dir, i annan travay, pran travay. I pe met tou dimoun dan menm sak. Non, i annan dimoun ki anvi travay, i ale. Sa travay vre, i lo lalis. Me sa dimoun ki pe pran sa dimoun pa pe pran li. I annan son rezon. Me selman officially, lo papye. Mon krwar letan nou anmenn sa bann largiman, Minis i vini, vin dir sa, lenpresyon se ki i annan dimoun pa le travay. Exactement. There must be, i kapab annan dimoun ki pa le travay. I annan, nou pa kapab deny sa. Me selman dan sa group dimoun ki pa travay, i annan dimoun ki pe fer demars pour zot travay. Me kan arive, sa landrwa travay ekonomikman, i pa pare pour tir sa larzan pour li mete, me i donn gouvernman lalis, mon annan travay kot mwan, dimoun i al interview, i pa pran. So you see, your question, wi, fodre ti vin ek en alternativ pour dimoun annan lot opsyon. Parski ler ou en gouvernman, ou pa kapab ekspekte tou keksoz pour an roz pour ou. I annan de moman difisil, ou bezwen rod alternativ, parski mon pe swiv CNN. Prezidan Trump in ale, in kit bann zafer avek nouvo Prezidan Biden deryer. Biden ni zot fer zot impeachment trial, se pa kwa. Li i pe target sa, son target se fer sir sa COVID nou met li anba kontrol. So, i anmenn alternativ pour son pep ki Trump pa'n anmenn zanmen. So, then i konnen apre sa alternativ ki li in anmennen, then Lanmerik pou redrese. Yeah. Eski, Msye Nimal, eski avek sa sitiasyon COVID, eski gouvernman pa tante pour fer en pe nenport kwa avek bann progranm sosyal, zis lo ledo COVID? Mon krwar sa ki bann partisipan in dir i valab, en, espesyalman problenm ki nou kapab ganny bann, pa revolisyon, me bann problenm sosyal kot ou war dimoun pe fer bann keksoz antisocial, kriminalite pou monte, etsetera. E sa, mon'n ekrir lo la. Annou back up, annou get problenm dan son macroeconomic sense. Gouvernman, i oule, i annan en gro bidze parey Msye Chow in dir. I ekspekte ganny 8.2 bilyon roupi an reveni. En bon pe sa atraver taks, pa tou, me en bon pe. Me i annan en defisit. I pou pran 3.4 bilyon roupi loan, bann pre, OK? I pou prete sa 3.4 bilyon roupi. Ki savedir, i pou met nou dan en det parey nou ti ete lontan. nou debt to GDP ratio, ki bann ekonomis i dir i enportan pour swiv, i pou vin 110%. OK? Sa en keksoz ki vreman danzere. OK? So, nou bezwen fer sir ki nou pe fer la, ler nou pret larzan parey nou ti fer avan. Dezyenm keksoz, problenm, se parey sa bann partisipan in tous lo la, ou osi ou'n tous lo la, sa mon ti a kontan koz en pti pe plis lo la, se size gouvernman. Yeah. Gouvernman in grandi, in vin en bebet ki pe manz preske tou resours ki ganny zenere dan pei. OK? Akoz larzan, the wealth of a country i ganny generate par sekter prive. Gouvernman i pran sa atraver taks, i depanse pour bann sosyal, pour bann zafer gouvernman, etsetera. Napa problenm, tou gouvernman i fer sa. Me sa gouvernman in vin tro gran, oubyen gouvernman avan ki sa administrasyon nouvo in inherit, in grandi, in vin en mons. Nou, nou ti a kontan war dan sosyete sivil, kot mwan mon sorti, kot nou'n fer en kantite diskisyon lo la, nou ti a kontan war en reduction in government expense, en rediksyon dan size gouvernman. Nou, nou krwar i annan en kantite departman, en kantite minister ki duplicate, ki pa pe fer louvraz, ki obsolete, ki la depi 40 an, letan in fini pour zot. E Prezidan li menm in dir ki in ganny en kales kase. Nou, nou ti a kontan war en across the board reduction dan bann landrwa kot ki pa stratezik. Bann minister avek bann departman ki pa stratezik, parey PUC, etsetera, etsetera, kot nou bezwen bann zafer, kot nou pa bezwen serten keksoz. Nou bezwen pran en bolpenn rouz, cross. OK? Mon konnen pa kapab fer sa, oubyen zot pa oule fer sa akoz redundancy. Me la mon pou vin lo mon trwazyenm pwen. En keksoz ki nou'n dezapwente dan sosyete sivil, se nou pa'n war nanryen pour sosyete sivil dan sa Bidze. E tou dimoun Sesel, pour en bon pe letan, e kanmenm lo bann nivo, bann donors, pe koz lo sosyete sivil, lenportans sosyete sivil. Nou, nou ti ava kontan war, ler ou pe fer sa legzersis konman gouvernman pour redwir ou kou, par koup bann serten aktivite, ou pe dyalog avek bann NGOs, avek bann sekter prive pour gete kisisa zot kapab pran. Dan mon domenn, dan lanvironnman, i annan 20 an nou pe dir sa. Ki annan serten keksoz ki gouvernman pe depanse, pe depans tro, i pe gat larzan, ki bann NGOs avek sekter prive kapab fer dan en fason pli efikas e pli bon marse. Me selman sa dyalog zanmen nou'n gannyen. E nou, nou ti a kontan war sa lespas i ganny kree pour plis entervansyon pour sosyete sivil e sekter prive pour vin pran en pe bann keksoz ki gouvernman ti fer dan lepase. Mersi. Msye Thiaw, Labank Santral i annan plis ki 500 milyon rezerv. Rezerv i fer pour letan dir. Eski nou pa devret servi en pe sa larzan la, ou? Well, mon byen kontan ou'n lev sa pwen, parski mon ti anvi dir sa. Lo televizyon, mon ti tann kantite dimoun pe koz zafer rezerv, pa larzan pei, pa larzan gouvernman. Sa rezerv, se zis en larzan. Ou konnen konbyen in kree sa? Ler ou depoz 100 roupi konman en boug dan en labank, sa labank i bezwen pran 13 roupi, met avek Labank Santral konman en rezerv. Pour li, an ka demen, in pret tou sa larzan bann dimoun, apre enn son bann depozitor i vini, i dir, "Rann mwan mon larzan," parski i bezwen sa, lalwa. I al Labank Santral, dan emergency. Tou sa larzan, ler Labank Santral i ganny sa, i aste forex alepok ki bon, pour servi konman en rezerv an ka i mank forex pour fer vin marsandiz. Parfwa toultan i dir ou, ler zot dir ou konbyen i annan, i dir ou konbyen mwan lenportasyon, net lenportasyon ki sa i kouver. Savedir sa ou pa kapab servi sa larzan, akoz larzan i pour nou sa, pour depositors, pour dimoun ordiner. Ou pa kapab depans larzan de fwa. Selman, olye depoz li konman roupi, zot depoz li konman, zot aste forex avek pour servi pour siport bann sitiasyon ler lenportasyon i vini. So la, nou pa devret okip get sa. Selman i annan en lot kote kot ki annan kantite larzan ki personn pa pe get lo la, se pension fund. Pension fund i annan larzan ki pa kapab, sa dimoun ki ladan pa pou zanmen tous sa larzan pa avan 25 an, 30 an. pa devan. Sa ve dir zot en sours larzan long term ki gouvernman i kapab, par egzanp, gouvernman i fer treasury bills, oubyen treasury bonds ki 4 an, 5 an, sepa kwa. Se pension funds i devret ganny lord, premye dimoun pour aste sa. Parski zot pa bezwen servi sa larzan ki zot annan pour omwen 15 an, 10 an, 20 an, 30 an, avan dimoun i retire. E zot kapab, prezan, gouvernman i kapab, selman gouvernman i bezwen fer en plan lo sa ki mon pa'n tande dan Bidze in a way. Sa ve dir, mon pa'n port atansyon that much. Nou devret annan en short, medium term ek long term plan. COVID ti sipoze en short term, me apre nou war pour dir la in vin plito lo medium term. Avan li i les touris vini. Parski nou lekonomi, zis, nou pa pou kapab sorti, annan dimoun i dir, wi, nou bezwen al plante, fer, konbyen lekors kannel ou pou vann pour ganny ase forex pour fer vin en kamyon? Sa ki nou pa realize sa. Sanmenm sa ki mon pe esey dir ou, ler bann lotel five star pe sarz 800 dolar, 1000 dolar, selman i pe depans zis 200 dolar. Sa forex surplus ki gannyen, i ed nou pour nou ganny bann lezot keksoz ki nou bezwen. Me selman, si nou devret fer en plan short term, medium term, kot nou dir, OK, nou pou tenir lekonomi ziska ler COVID i konmans recover, dimoun i konmans vini, biznes i ganny aktivite. Me selman, an menm tan, nou pe fer bann, mon pa dakor bann desizyon ki nou fer. Mon krwar nou devret aret konsantre lo konbyen dimoun i enfekte COVID. Konsantre lo ki latizann ki nou kapab gannyen pour bann dimoun ki ler i ganny enfekte, i kapab annan danze mor. Pour nou anpes dimoun mor. Parski nou pa pou kapab anpes dimoun ganny enfekte. Mask pa pou zanmen anpes nou fer sa. Sa in prouve partou. OK, mersi Msye Chao. Ben, aprezan nou pou pas lo nou trwazyenm size tanto. E sa i en size ki konsern kiltir. Semenn pase, donk, Msye David André in anonse kreasyon en lenstiti lar ek lakiltir, kot i annan en separasyon ant politik avek kiltir. Msye Sopha, eski ou krwar nou kapab separ kiltir avek politik? Mon krwar nou kapab separe kiltir ek politik. Me pour separe, fodre ou pran dimoun ki a latet kiltir, ki napa nanryen pour fer ek politik. Si ou pe pran dimoun ki pou diriz kiltir, ki annan afilyasyon politik, then otomatikman, politik pou antre dan kiltir. Akoz mazinen, politik i kapab fer bann keksoz arive li. I kapab, premyerman, fer ou mal swazir swa. En? I kapab fer annan rezervasyon pour eksplwat serten dimansyon. Mon a donn en legzanp. Yer mon ti pe koze ek en msye, i dir mwan koumsa, li, ler mon pe fer legzersis, bon, pardon, en msye i sante, i sant zoli sanson. Vreman osi mon ti'n perdi de li, i en mizisyen, konn zwe tou lenstriman, msye. I demann mwan kote mon pou war en laboutik konmela ki vann vyolon Sesel. Zis mazin sa msye i dir mwan sa, en. I dir mwan kote. Mon frer la ti annan Raise Music Room, ti fer enn de bann zafer la, in mor, pa pou fer sa. Dir nou le promot nou kiltir, be dimoun ki anvi zwe vyolon, kote i pou al aste en vyolon pour li aprann zwe? I dir konmela ou a tou boug, nek en boug i lo computer, i fer son CD. Konmsi sa la, i zis in donn mwan en mesaz pli profon. I fer mwan al fer resers pli profon. Sa msye, i war li in fer msye en sanson ki zot zwe toulezour dan Dimans, alo Lezil, zot zwe sa. I dir zanmen zot in kriy li pour li kapab vin eksplike ki mannyer in fer sa sanson. Me letan mon get sa msye, I knew him pretty well. Sa msye i en msye ki napa okenn afilyasyon, i trankil dan son kwen, me i toultan en msye patriyotik pour Sesel, kot lanmizik i ete i la. Si in fer en komanter koumsa avek mwan, it speak for itself. I annan en lenterferans ki pe anpes li war en debousman pour li kapab al eksplike, akoz mon sanson ki ozordi mon pe sante 2021, alo Lezil, pour bann dimoun ki lo zil dan wikenn tande, mwan 100 met, zanmen mon'n kapab vin, pa i dan kiltir sa, zanmen mon'n ganny en sans partisipe pour eksplik sa. Akoz, be si sa msye ti annan lenfliyans avek sa kalite politik ki annan Sesel konmela, si sa msye ti annan en partisipasyon kot i ti lyez avek en groupman politik, ti pou fasil pour li pase. So, this is where I'm telling you. Pour en dimoun, pour kiltir war son debousman, nou kapab fer en kantite keksoz, nou, en. War son debousman dan totalite, fodre napa lenterferans politik. Pour napa lenterferans politik, fodre napa dimoun ki a latet ki pe dirize, i pe get son kiltir antyerman. I pa pe get, so, mon dir Jerry vini, taler bann la dir mwan akfer mon'n anmenn li. Non, get Jerry ek son abilite, apre kot ou anvi arive ek sa ki Jerry i kapab fer. Otomatikman, kiltir i a bouze, ti politik, met li laba, politisyen fer politik dan zot lakaz kot zot abitye fer laba. OK. Msye Richard, eski ou krwar ki dan sa sitiasyon COVID, gouvernman i kapab met sifizaman larzan pour kiltir, akoz kiltir i en keksoz ki ser. Eski ou krwar gouvernman i devret met plis larzan, i annan ase larzan dan kiltir pour valoriz kiltir? Mon krwar sa en bon kestyon, akoz sa i tous lo tou keksoz, parey nou'n dir avan, ki gouvernman devret fer oubyen pa devret fer. Kiltir i en keksoz ki sorti dan nou, parey in fek ganny eksplike. Mon war rol gouvernman konman en fasilitater e konman i fer en lanvironnman ki ris pour bann dimoun pour vini pour fer kiltir, OK? Li gouvernman, parey nou'n war dan lepase, i pa kapab depans milyon de milyon roupi pour fors kiltir e pour even envant kiltir ki zanmen nou ti annan, OK, pour vin met devan, OK, akoz i dan lankadreman politik, OK. Mwan, mon krwar ki nou devret annan en lotorite ki pe gardyen kiltir. Mon pa krwar ki gouvernman i pe devret depans en ta larzan pour fer festival kreol, pour fer manifestasyon or whatever. Sa, i devret annan en market pour sa. Si nou get dan bann lot pei, kanmenm dan bann pti zil Karaib, mwan mon ti Barbados pour en mwan konman en konsiltan, mon ti war bann dimoun zot menm zot ki vini fer larzan ek zot kiltir. OK? So, mwan mon ti a kontan war en sitiasyon Sesel kot tou sa bann zafer i pe earn larzan pour dimoun. E ler i annan en market, e ler i annan larzan ladan, ou pou war ou kiltir i rebourzonnen, ou kiltir i vin pli ris, tou bann keksoz ki nou ti annan dan lepase ki'n disparet i pou revini. E mwan mon krwar ki se sa ki nou devret fer. Nou pa kapab war kiltir konman zis en keksoz ki gouvernman devret fer. Parey nenport en lot aktivite, mwan mon pa dakor ki gouvernman i pe enplike dan tou keksoz ki annan pour fer ek lanvironnman. Sa en keksoz ki mon'n obzekte depi lontan sa. Si ou war bann sikse dan lanvironnman, bann sikse ki'n ganny pibliye, parey sov bann zwazo rar, bann NGOs ki'n fer. Si ou war bann marine protected areas avek bann rezerv ki'n ganny proteze pli byen, se bann NGOs ki pe fer sa. So, mwan mon krwar ki nou devret kree sa, parey nou dir an Angle, enabling environment, kot i annan posibilite pour tou dimoun vini, fer kiltir, fer larzan, OK, e i vin en lendistri dan li menm, parey i annan Langleter, Lafrans, etsetera, kot si ou get lendistri kiltir Langleter, mon ti pe lir en rapor de zan pase, mon krwar i worth apepre 5 bilyon pound sterling, liv sterling, OK? Mon krwar se sa ki nou devret fer isi. Zisteman, ler ou pe koz lo ki mannyer kiltir i devret fonksyonnen. Lontan, dan bann distrik, Msye Thiaw, ti annan bann group konman Tole, i annan tou sort bann group, etsetera. Finalman, eski se pa plis rol distrik pour valoriz zot bann talan, valoriz zot bann keksoz, plito ki en keksoz ki ganny deside from Victoria? Lontan, tou sa la ti sorti from the base, bann dimoun dan kominote. Nou ti napa distrik, me selman nou ti annan parwas. Me sa, apre distrik in replicate parwas, in any case. Me selman, the fason dimoun pe viv antre zot, ki ti devlop sa bann kiltir. Par egzanp, bann bal organize. Mwan, kot mon ti grandi la Beau Vallon, ti annan en madanm anler, e tanzantan, si tou le mwan ti fer bal organize, be ler mon ti annan zis 8 an, 9 an, mon ti sove aswar ek mon kouzen, nou ale, nou al gete, pa ti annan drwa ale, me selman nou ale, nou al gete. Me ti annan kantite sa partou. Obviously, lepok in sanze. Nou pa kapab krwar pour dir kiltir, serten fason, way of life ki nou ti annan avan, pou bezwen retourn ankor, pa pou kapab retourn ankor. Me selman i annan keksoz ki community based, konmsi tou dimoun pe fer li. Sa ki nou bezwen idantifye, nou, konmsi, toultan mon demande, ki sa i vedir kiltir dan nou konteks? Egzakteman. Si nou idantifye bann keksoz that is of common, omwen serten group dimoun i kontan fer. That's the way they live, it's the way they fer keksoz. Gouvernman i kapab vini, parey ou dir, vin siporte. Gouvernman pa kapab kree kiltir, parski la in ariv en sitiasyon ki mon pa kapab konpran. Mer Victoria i en civil servant, by definition. I ganny peye en saler sorti dan Consolidated Fund, dan bidze. Tou dimoun ki ganny peye en saler sorti dan bidze, i en civil servant by legal terms. Li, i pa en minis, li. Selman la, nou tann dir, i virtually pou run en bidze gouvernman as if i en minis. Avek ki i pou account for? Petet i devret fer li en minis. Wi, selman zot dir i sipoze vin en sekreter deta. Sekreter deta, i en civil servant, i pa en minis. Pou tir larzan dan Consolidated Fund dapre lalwa, soz, Finance Act, minis ki bezwen fer warrant otorize tire. OK, petet li i kapab tonm anba en minis, mon pa dir ou non. I tonm anba prezidan. Wi, i tonm anba prezidan. Me selman mwan, mon krwar si i enportan, prezidan i devret fer li vin en minis, pour mwan. Parski tou civil servant i tonm anba prezidan. Me pa tou ki bezwen rann kont ek prezidan. Me tou minis i bezwen rann kont ek prezidan. That's the way nou konstitisyon i soz. Fer li vin en minis. OK. Non, konstitisyon i donn zis 13 minis, me nou kapab sanz konstitisyon, nou annan ase pour fer li vin 14, si ou le. Me at least nou konnen pour dir son lotorite i sorti, ler li pe fer en desizyon, pe fer sa, i en desizyon gouvernmantal ki kabinet in approve. Nou tou konpran mon le dir, wi, konmsi nou pe fer li vin en espes pseudo minis, me i pa en minis by definition. Wi. Msye Jerry, eski ou krwar lefet ki sa sekreter deta ou sa lenstiti la, i ganny plase direkteman anba prezidan, plito ki i ganny kree en minis, i pou valoriz li plis, pou valoriz plis nou kiltir? Sa moman ki nou pe koze la, mon krwar mannyer pei i ete, mon krwar prezidan ti merit donn sa responsabilite en lot dimoun. Parski i deza annan bokou keksoz dan son lasyet. Parski sa ladministrasyon fek antre dan lofis li en pti gin letan. Pa pou kapab fer tou, sirmont tou keksoz la. Ou bezwen delegate la. Ou bezwen rod dimoun apropriye. Met li a latet, parey Msye Chow pe dir, fer li vin en minis. I a pran son responsabilite, i a report to you li. Selman i annan son responsabilite, i annan minister to take care of. E prezan pou tir sa load lo ou. Akoz i annan lezot keksoz. I annan lager ki pe lager la deor ki pa ankor fini war solisyon. Prezidan i bezwen emphasize lo la an konparezon. Nou a dir, nou bezwen emphasize pour detri koripsyon. Me sa i demann en ta lenerzi, lenvestisman. Akoz we have to kill sa bebet, li ki pe touy nou li. OK? Akoz sa 50 milyon la, li, si nou ti kapab ganny li la, i ti pou ed nou. So sa i bann issues, bann area ki prezidan i merit emphasize lo la. Sa kiltir i annan son minis, i annan cabinet meeting, tou le, mon pa konnen, kan i fer son rapor, i vin raporte ek ou, e ou louvraz i mwens dan sa direksyon, ou a oversee just like this, ou delegate, ou a rezilta, ou a progre letan i pe fer. Me ou pou bezwen negliz li at times letan i anba ou responsabilite. Akoz ou pou bezwen met regar lo lezot keksoz. Ou annan overseas mission ki ou bezwen ale, tousala, ou konpran mwan? So, avek sa lentansite, presyon, problenm ki sa pei ladan, sa kales ki'n kase ki nou dir la, nou bezwen repar li e nou bezwen rod bann mentenans, bann dimoun ki pou kapab aranz larou, nou fer li konsantre lo larou, tir larou lo la, pas papye, respre li, apre nou a met kales antye, nou a met li lo larout. Si ou krwar ou pou kapab repar sa kales antye ou tousel, mwan mon pe dir non. E nou, bann dimoun ki pou antre dan sa kales, nou pou toultan war nou dan problenm. OK, pour fini. Msye Charles, eski lefet ki nou sorti Sesel dan en lanvironnman sitan diferan, Lasin, Lazi, Lafrans, Lerop, eski nou kapab defini en kiltir? Egzakteman. That's right. So, se sa problenm. Parey nou dir, se kisisa sa kiltir Sesel? Kiltir Sesel pe evolye akoz nou popilasyon i en popilasyon Kreol. E parey mon ti deza fer en interview dan Guardian newspaper, mon ti dir ki kreolite i pe evolye touletan. Akoz kisisa sa kreolite? Kreolite se en melanz. E sa melanz i pa statik li. Akoz le moman sa melanz i vin statik, ou mor. So, touletan i pe evolye. OK? Apre, nou way of life osi pe sanze toultan. Nou way of life in sanze, tou keksoz in sanze. I mean, lot fwa, pa tro lontan, nou ti al fer en deba lo radyo, en boug i dir, "A, mon kiltir se manz torti." Mon dir, "Be ou kiltir ti al deor dan en toilet ki ti deor dan en trou." E wi. Ou kiltir lontan ti mars nipye pour al lekol, ou kiltir lontan ti kwi lo bwa dife. OK? Me tousala in sanze, ou kit tousala deor, fini. La ou annan fridge, ou pa devret pe taye toulezour pe al rod manze. So, kiltir i en keksoz ki nou bezwen, nou pa konnen ki mannyer pour defini li. OK? Se sa problenm, e i vin avek sa ki Jerry in dir, sa ki mon'n dir avan, se ki dan le moman ki nou ete, dan sosyete sivil, nou ti a kontan war gouvernman prioritize. Fer bann priyorite, ou pa kapab fer tou keksoz. Sa gouvernman avan ti sey fer tou keksoz, in vin avek en kales kase. Napa ase dimoun, napa ase larzan, etcetera. Prioritize. Kisisa ki pli enportan pour le moman? E apre, dezyenmman, pa fer bann nouvo striktir. Deza ou'n dir ki annan tro kantite keksoz, gouvernman i tro gro. OK? Pa fer nouvo striktir. La, pour mwan, mon pa tro konnen si sa nouvo enstiti i pou enkorpor Lenstiti Kreol, Fondasyon Leritaz, Sinea, tou sa bann zafer ki ti annan pour fer avek kiltir, i annan trwa, kat ankor ki mon'n bliye. Konsey Nasyonal pour Lar. Egzakteman. Tousala i pou vin anba sa, i pou incorporate, i pou vin zis en sel, en menm institute, oubyen en keksoz diferan ki pou vin en lot burden ankor lo taxpayers. Nou'n ariv nou dernyen size pour tanto, ki la Birmani, kot depi le 1er Fevriye, in annan en koudeta, kot larme in pran kontrol sa pei, ki ti anba en sivilyen, Aung San Suu Kyi, ki aprezan in ganny mete dan son lakaz e ki napa drwa bouze. Sesel, nou'n konn en koudeta, nou osi an 77. E Msye Chao, eski fer en koudeta pour fer vini talkie-walkie i en keksoz ki zistifyab dan, Non, la, a lepok nou ete? Obviously, pa zistifyab. Be la Birmani spesyal, selman. Bezwen konpran son zistwar. Akoz toultan larme ki'n kontrol sa pei. Depi lager mondyal, dezyenm ger mondyal, akoz zot ti bezwen lager kont Zaponnen. Apre, larme ki'n bezwen pran kontrol tou bann keksoz pour zot nobou kapab fer. Me malerezman, avek sa zistwar, larme in vin en business by itself. Parski tou larzan ki larme i gannyen pa sorti dan gouvernman, li sorti dan biznes ki zot pe fer. Prezan la demokrasi in vini, Madanm Suu Kyi, pourtan Madanm Suu Kyi in famous akoz son papa ki ti famous konman top guerrilla leader dan Burma dan lepok Zaponnen. Me selman li, i oule en sitiasyon demokrasi kot larme pa kapab domin tou keksoz, pran larzan. Malerezman, larme, bann zansin santi, sitan entrenched, zot in fer koudeta. E i pa en sitiasyon konmsi alternative to parey in pase dan, i annan en pei Lafrik, dernyen fwa la in fer koudeta. Sa ti en alternative way pour ganny pouvwar. Zot non, zot, sa koudeta i plito pour gard pouvwar, retourn sa bout ki zot ti pe perdi, fer retourn kot zot. That's what my point. Jerry, la Birmani, i annan bokou mobilizasyon piblik, i annan internet ki zwe en rol enportan. Eski internet, zisteman, i zwe sa rol, par egzanp, la Birmani, dan bann landrwa kot i annan sa bann koudeta pour rasanble dimoun? Well, si mannyer mon konpran, mon'n swiv en pe, mon krwar larme in fer fason pour koup tou bann kominikasyon a leksteryer, konmsi pour dimoun kapab kominike. E sa pou kapab redwir risk. Akoz bokou dimoun pe desann. De zour an zour, an plis dimoun pe desann. Prezan larme ki pe fer, li osi, i pe anmenn son bann artileri anba. So, i annan en gran sans ki pou annan en konfrontasyon, si sa i kontinyen, ant larme ek piblik. Me kanmenm, i ava napa akse internet. Mesaz in deza fini ganny pase. E sa mobilizasyon ki dimoun i pe mobilize, pe desann an plis, an plis, an plis. I pou ale, eski pou annan en konfrontasyon? Akoz mon pa war sa. Yer mon'n ekout en interview ki de trwa bann dimoun, bann zabitan in fer avek CNN, zot in dir zot pa pou back down. Zot pou fer sir zot sorti viktorye lo militer. E militer li lo son par apre sa kou ki zot in fer. Si zot give in, i annan posibilite pour zot al fer fas ek lazistis. So, ou war mannyer keksoz i ete dan de kote. Militer pa pou give in, dimoun i dir pe desann. Finalman, militer pou dir, annou kraz zot deza, kannon i annan en 19 an, mon krwar i sa konnesans lopital, en sitwayen. So, vwala, mon krwar sa internet la, i pou kapab redwir lakantite dimoun, me i pa pou anpese dimoun desann. E le mot de la fin, petet, Msye Shah. Ki mannyer, si kot nou ete, sa gouvernman la Birmani i ankor lanmenm avek bann militer? Ki mannyer zot ankor lanmenm? Wi, mwan, mon ava dir ou ki mon'n deza ale la Birmani. Ler mon ti pe etidye pour fer mon degre dan biznes dan Lenn, dan bann lannen 70s, nou ti al la Birmani, dan sa letan ti vreman pov, mon krwar i ankor pov. Mon krwar ki ki'n arive, se ki parey Msye Chow i dir, i annan sa listwar. Ou war sa Pakistan osi. Pakistan, ou war sa Lendonezi, to a certain extent, e dan bann serten lot pei, ki militer in pran pouvwar, i pe reste an pouvwar, pa zis avek son lafors militer. I pe reste dan pouvwar, si ou war parey Pakistan, parey Myanmar, tou biznes ki fer larzan, militer i ladan. OK? So, zot pe kontrol lekonomi. Se sa problenm. Se bann gran pouvwar, i pa'n kapab tir sa bann militer, zot pe travay ek sa bann militer, parey ou war Pakistan en bon legzanp, kot bann gran pouvwar pe travay ek militer, kanmenm zot pe fer bann keksoz, teroris, whatever, akoz napa lot fason pour fer. In tro anzandre, militer in vin rasin dan pei, akoz i pe run the economy. Sa problenm, parey toultan mon dir, follow the money. Larzan. Kot larzan i ete, ou pou war pouvwar. E se sa problenm. E osi, Birmani ti anba sanksyon, li, avan leleksyon ti ganny fer. Sanksyon Nasyon Ini. Se pa bann sanksyon pa'n kapab enpoz tro bokou akoz koneksyon kanmenm. Me la, konmela, Lasin ki zot pli gran sipor, sirtou Lasin ek larme. E sa i donn sa, parski dernyen desizyon ki ti pran par Nasyon Ini, Security Council, Lasin ti veto. Akoz i annan drwa fer sa. E zot pe ganny sipor avek Lasin akoz dam, Lasin pe fer dam. Lafore, gro lafore laba pe servi, kantite, ou konnen, ou menm, zot pe eksplwat tou sa la. So, in a way, follow the money. Yeah. Voilà. OK, voilà, sa ti mo de lafen avek Msye Chow. Nou'n ariv a lafen nou program, ser telespektater. Mon espere ki zot in apresye sa program. E avan terminen, mon remersye Msye Nibal Juanchan, Jerry Sofa, avek Msye Paul Chow pour zot vini tanto e donn nou zot lopinyon. Mon ti ava ankouraz osi bann madanm, si zot anvi, zot osi vin partisip dan nou program e donn nou zot lopinyon, akoz zot annan bann lopinyon ki tre valab osi pour partaze avek nou. E ziska la prosenn fwa, mon remersye zot e bonswar.